إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, вай дуьйцуш дара Ӏуьйра ламазан дозаллаш, Ӏуьйра ламаз жамаӀатехь даре дозаллаш дуьйцуш дара вай. Тахана доьалгӀа хутба ду вай, деа Ӏуьйра ламаз дуьйцуш, цхьа бутт дӀабаьлла. Ма доккха собар долуш хилла хир ву, хилла Нухь-пайхамар. 1000 шарахь ша шен къоме дин дийцича, цхьа кӀеззиг тоба а бен тӀаьхьа ца гӀоттина хилла цо. Собар дезаш боху. Кхо хутба динчу хенахь, вай маьждигашкахь мел жамаӀат тӀекхетта хьаьвсича, хӀора маьждигехь 15, 16, хӀокху доккхачу маьждигехь 10 стаг тӀекхетта. Суна ца хаьа, бусалба вежарий, вай хӀун дина ялсамане дохкуш ду те? Вай иза ялсамане чу муха даха дохкуш ду? Эца дохку те вай иза? Я тайп-токхам ду аьлла, хьайн луъурий моьттуш ву те? Я къаннабарца дӀа а баьхкина те? Я хаам хилла те? ХӀун хилла те вайн хилла? Цхьа сахьаби вуьйцуш, цхьа хьалха цхьа хутбаш динера вай. Делан элча дуьххьара шен элчанна кхайкхош, и шен хабар деанчу хенахь, хьан генахьа цхьана тайпана эли вара иза. Цо дуьххьара шен ваша вахийтира, хьажа, аса Мухьаммад бохуш пайхамар ву бохуш, цхьа стаг ву ваьлла, Делан дин дохьуш веана. Цо хӀун боху хьажа. Ваха а вахана, иза хабарш дохьуш хьавеара иза. Дийцира цо, кхачо ца хилла шена ахь дийцинчу, ша ца вахча хир дац шен чу аьлла. Иза шен хий, шен кхал кхача а эцна, новкъа ваьлла, Макка дӀавахара. Маккахь цуьнга вистхилларг тӀаьхьа чегӀош хилар, новкъа хьовзамаш беш хилар билгалделира цунна. ТӀаккха и ца хахкуш, иштта цхьа хан яьхьира цо. ТӀаккха кхочуш цхьа хан яьхьначул элчанна тӀе а кхечира иза. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан элчано цхьа аят дешна, ийман диллина дӀавахара иза. Цхьа аят дешначу хенахь, керста кафир, вай кафирш ма дац, хӀай! Кафир стаг, мушрик, дӀо жӀарашна Ӏибадат деш Ӏаш волу мушрик хьа а веана, цхьана аяте ладоьгӀна АллахӀ Дела цхьаъ вина дӀавахана, хӀай! АллахӀ Дела цхьаъ вина дӀавахана мушрик, кафир. Оцу мушрикийн шелла эшна хӀунда догӀу те вай? Вай мацах меттах довла дохку те? И хьайн чалх ма чӀогӀа кхоа ю ахь. ХӀинцца дукха ца Ӏаш аса лаьтто аса дӀанеш ехка а елла, кхин яла йиш йоцу боьха хьажа а елла, ехка а елла дӀаер йолу и чалх кхин кхоа ю ахь. ХӀун хьалха Делехьа, хӀокху кхаа кӀиран чохь, и Ӏуьйра ламазан дозалла дийцича, кхаа кӀиран чохь ахь йинчу набарх хӀун нисделлехьа, хӀун ницкъ тӀекхийти хьуна, хан-зама тӀекхийти хьуна, Ӏозал гена елира хьоьга, хаза хилира хьо, тайна хилира хьо, дегӀ даьккхира ахь. СубхьаналлахӀ, бусалба вежарий, вай хӀунда ца йо те хӀокху балхана ойла? Вай дегнаш чу хӀунда ца кхочу Дала бохург, мушрикийн даг чу кхаьчнарг вай дегнаш чу хӀунда ца кхочу те? Я АллахӀ Дела, ма дакъаделла кхара вай дегнаш чу, Далла, субхьаналлахӀ. Цхьа а хӀума даг чу хӀунда ца догӀу те вай? Цхьа а хӀума даг чу дехьа хӀунда ца догӀу те вай? Вай хазаршка хьа а хезаш, ладоьгӀуш, дӀайоккхуш ма ду вай. Ва субхьаналлахӀ, бусалба вежарий. Ва субхьаналлахӀ. ЦӀа тӀедерза ма деза вай. Мизан терза хьадуьйцу вай. Тептарш хьаюьйцу вай. Массо а ма хьадуьйцу вай. Вай цхьа хӀуманах кхеравала ца веза. Вай цхьа хӀуманах юкъавала ца веза. Цхьа хӀума хийца ца деза, цхьа хӀума дан ца деза. АллахӀу акбар. АллахӀа тавфикъ лойла вайна, бусалба вежарий. АллахӀ Дала хьо Ӏуьйра ламазан маьждиге веача, юха Ӏуьйра хан хиллалца, оцу денчохь ша Ӏалашвеш ма ву иза. И шен Ӏуьналлехь ву шуна, цуьнан чам ма байъалаш шуна, цуьнан гӀо дош ма алалаш шуна бохуш, оццул хьо ларвеш хилча, Дала шен Ӏуьналлехь хьо лаьцна хилча, жоьжахатин кӀелхьарволуш, оцу Ӏуьйра ламазе хьо лелча, жоьжахатинах кӀелхьарволуш хьо хилча, Ялсаманин чу вар бахьана ша доккха цхьа бахьана и хилча, хьан Ӏамал-Ӏибадаташ, цхьа маликаш тӀедогӀуш, уьш хийцалуш, даиманна хьуна тӀехь контроль еш, хьуна тӀехь доьлла езаш хила долуш и малайкаш, сийлахь волчу АллахӀан гергахь, Ӏуьйра ламазехь а волуш, пхьуьйра ламазехь а волуш, кхо тӀедаьхкинчу хенахь ламазехь вара иза. Кхо хьаьжцӀа хьадолу хьаладогӀучу хенахь ламазехь вара иза бохуш, АллахӀан гергахь хьайн цӀе йоккхуш хилча. Кхана догӀучу къематдийнахь дуьззина нур долуш къегина хир ву хьо, декъала хилла хир ву хьо бохуш, кхаьънаш баьхна хилча. Оцу ламазе вахча, ерриге буьйса тахӀажжуд ламазаш цхьа а хӀуманна юкъара а ца волуш, ерриге буьйса АллахӀна сужудехь яьккхина санна, ял хьайна луш хилча. Ва хьуна кхин хӀун яла еза хьо, кхин хӀун баха деза Дала а, Делан Элчано а? ХӀун аьлла вало веза те хьо оцу ялсаманен чу, хӀай? Эхь ма ду иза, бусалба вежарий. Эхь ма ду иза. ХӀара дин вай ца леладар бахьана долуш дай вайн тахана динан йиъа маьӀӀехь вай бусалба нах байарна. Вай маьждигаш дас ма-деллинехь, дӀа ма даьлла вай сий пусаро латта букъ тӀехь. И Къуръан, суннат вай Ӏад ма диттинехь, вай дегӀан ламазашна тӀехь ма девзинехь, еана ма ю вайн хӀара сийсазалла тахана. Тхо газехь бойуш хила болуш вай, вай вежарий хьажа, бераш ду дойуш. Мила ву царна орца ваьлла? Хьан гӀо дина царна? Хьенан эскар чу дахана царна? Гонахьа лаьтташ 300 эзар сов Ӏарбой пачхьалкхаш йолуш. Хьан гӀо дина царна? ХӀара дин вай Ӏаддитар бахьана долуш ю хӀара сийсазалла. ХӀоранне бехк бу шуна тахана, хӀо дуьнен чохь бусалба нах байаре, хӀоранне бехк буй хаалаш. ХӀунда аьлча хьой волчу агӀор, хьой волчу агӀора бусалба дин эшам хилийтина, ахь хилийтина дела, ахь хилийтина дела. Тахана цхьаьна лела лаьа вайна, кхечарна массо а и бехк, кхечарна гиболла лаьа вайна, хьо маца хила вала ответственный хила, хьо дин хьагӀа. Сайн догӀучу декъана, сайн догӀучу декъана, сой волчу агӀор аьлла, хьо маца дӀахӀотта воллуш ву тӀаккха? И дӀа ца хӀиттар дай хӀара тахана вайн балех даьлларг, субханаллахӀ. Мунафикъаллех хӀунда ца кхоьру вай? Хьо мунафикъ вац аьлла, дог тешна вуй хьо? Мунафикъаллех хьайга цхьа а хӀума дац аьлла, дог тешна ву хьо? Ва Дела, хьо валахь, Ӏумар бин Хаттаба вилхина дӀавахара. Делан Элчано шен ялсаманица кхаъ баьккхина хилла волуш Ӏумар бин Хаттабан дӀавахара, шегахь мунафикъ хиларна кхоьруш, велха а воьлхуш, дӀа ма вахара иза. Хьо тена паргӀат ваьлла? Хьо те паргӀат ваьккхина? Хьо велха хӀунда ца воьлху? АллахӀ Делан тӀехь хетта велха хӀунда ца воьлху? Делан Элчано мунафикъийн ши цӀераш яьккхина волуш цхьана сахьабичуьнга, Делан Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша халифа волчу хенахь, ша амир волчу хенахь, и волчуьнга а воьдуш, Делан Элчано шен цӀе ма ца яьккхира хьоьга мунафикъийн юкъахь, шен цӀе ма ца хьахийра бохуш велхара иза. Ӏумар бин Хаттаб. Дуьнен чохь ша воллушехь Дала шен ялсаманица кхаъ баккхийтина волу Ӏумар бин Хаттаб вилхина, вилхина, вилхина дӀавахара. Вукхо тӀаккха ала элира, Делан Элчано шен къайле ма йийца аьллера, муьлш бу дуьйцур дац ша, хӀай Ӏумар бин Хаттаб, хьан цӀе ца яьккхина шен Делан Элчано алара. Вукхо цуьнга. Вай тена паргӀат девлла хаац. Вай те паргӀат даьлла хаац. Вай маца нисдала дохку, вай маца дӀадуьйладала дохку, вай хьелаш маца хийца дохку хаац. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. АллахӀ Дала ша хьал хуьйцур дац, хьо хьой и хьал хийца, хьой дӀа ца гӀоьртинчул тӀаьхьа ша хьал хуьйцур дац боху Дала. Юха, да дена, хьуна тӀе душ дац и, хьо мультфильми чохь санна йийма. Ахь къахьега дезаш ду, гӀатта, мацло, хьагло. Сацабе мотт, бӀаьрг сацабе, хазар сацаде. Массо а агӀор къахьега гулдеш ду и ийман. Иштта хуьлуш дац, оьцуш дац, луш дац. Эцу асхьабаша иштта къахьега гулдина ду иза. ХӀара дин вайга хьакхачо гӀерташ, хӀара хьадисаш вайга хьакхачо гӀерташ, шайн синош дӀа а луш, оха Кавказе хьа а баьхкина Ӏумар бин Хаттаб волчу хенахь, оха Кавказе схьа а баьхкина, ислам хьа а дохьуш хьа баьхкина уьш, мел генара хьа баьхкина хьовсаш, кеманаш дацара шуна, машенаш яцара шуна, говраш тӀехь, Ӏамкалш тӀехь хьа а боху, тӀемаш беш, мушрикинаш царна тӀемаш беш, гӀазоташ деш, хьа а баьхкина, хьа деана хӀара ислам. Ламаз дан йиш хилча, аравала йиш хилча, ламазе гӀо богӀуш хилча, новкъарло еш стаг ца хилча, маьрша хилча, тӀеетташ бомбанаш ца хилча, даа хилча, мала хилча, массо а ма хилча, мегар дац тӀаккха, Делах эхь хилча, Дела хӀокху доккха неӀматаш кӀел а хиъна, со муха Ӏийр ву вижина аьлла, дийнахь цхьана ламазе аравала. Валлахи, мацалла дайа дезаш ма дара вай. Мацалла дайа дезаш ма дара вай, тахана вай дош долу хьоьца. АллахӀ Делах эхь ма ду вай иза. «إن أثقل الصلاة على المنافقين». Мунафикъийн шера уггар деза ламаз, уггар царна дан ца луш, уггар царна дан ца дезаш хила долуш долу ламаз, «صلاة العشاء وصلاة الفجر». Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламаз ду боху, жамаӀат. Ткъа хьо Ӏуьйрий вогӀуш ца хилча, я пхьуьйрий вогӀуш ца хилча, ткъа хӀун гӀо, енах кхета хьо? Хьо муха кхета, я цунах кхета? Хьо цхьана а хӀуманах кхера ца ло, цхьана а хӀуманах ойла ца йо. «ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا». Эцу Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламазехь, эциге дӀаихча, шайна кхана эхартан шайна Дала кечдеш дерг, Дала шайна луш долу даккхий даржанаш, Дала шайн ялсамане кечъяр шайна хаахьарий. Шайн догӀмаш тӀехь шаьш бахка ца баьлча, шайн когаш ца лелча, шайн куьйгаш санна шайн догӀмаш декхадеш, декхаргаш санна маьждиге дӀаоьхур ма бара уьш, бохуш верг-м Делан элча вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Со сан санна яц. Делан элчан къамел ду иза, Ӏалайхиссалату вассалам. «ولقد هممت أن آمر بالصلاة». Шен дагадахара шуна, боху цо, эцу замангахь хилла вай санна ламазе ца лелаш цхьа нах-м. Шен дагадахара шуна аьлла, элчанна новкъа догӀуш хилла шуна. Тахана хьуна новкъа деана. Делан элчанна деана дела деана-кх суна новкъа. Диъ хутӀба дича, кхо хутӀба дича, цхьа а меттах ца ваьлча, новкъа деана-кх суна. Делан элчанна муха новкъа деана хьовсал хӀинца. Саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ойла ел, ойла ел массара. Ламаз дӀа а хӀоттийна, шен меттана кхин имам а хӀоттийна, азан а дайтина, ламаз а дайтина, уьш ламазна дӀа а хӀиттийтина. Шен царна накъостий эцна ара а ваьлла, цӀераш эцна ара а ваьлла, эцу ламазе ца баьхка-баьхкинчу хӀусамаш яго ма лаьара шена. Делан элчан къамел ма ду иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Яго ма еза, тӀаккха ярташ яго ма езара тӀаккха. Церан хӀусамаш яго ма лаьара шена. Олу оццул оьгӀазвоьдуш хилла-кх. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу ламазе ца богӀуш хилла бохуш болчу. Оццул оьгӀазвоьдуш хилла-кх иза. Бакъ боху ма бу вайгахь берг тахана. Йоккха хийла ю вайга тахана. Тахана вай делха дезаш ду шуна. Хаза нехан санна делха дезаш хьал ду шуна. ХӀунда аьлча АллахӀна хьалха юьхьӀаьржа вай долу дела. ВаллахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи, АллахӀ Далла хьалха юьхьӀаьржа ма ду вай. Эцу АллахӀ Дала шен сужуде дахкийтарна бакъ боху ма бу вай. Оццул Далла гена а девлла, хӀара дуьненах цхьа хӀума а йина, хӀара дуьнен чохь даимана хьо дуьсур долуш санна хьерий а девлла, хьерий а девлла, массо а ма Ӏаддина, эхарт дицдина, вай эхарт дакъаза даьккхина, хӀара дуьне нисдина вай хӀун дан доккху те? Ибн МасӀуд, Дела реза хуьлда цунна, хӀинца лахахь вай вийцина хилла волуш волу сахьаби, цо боху шуна иза: «ولقد رأيتنا وما يتخلف عنها إلا منافق معلوم النفاق». Шайн замангахь, асхьабаш болу замангахь, билггал мунафикъ стаг бен аса Ӏуьйра ламазах юхаволуш ма вацара. Билггал мунафикъ стаг бен аса ламазах юхаволуш ма вацара. Мунафикъ стаг вара иза бакъ, иза юкъа ца вогӀуш верг, Ӏуьйра ламазе ца вогӀуш верг, мунафикъ хилар билггал дара шайна. «ولقد كان الرجل يؤتى به تهادى بين الرجلين حتى يقام في الصف». Шайн замангахь муха дара хаьий шуна, боху цо? Шен дегӀан могушалла йоцуш хилла волуш волу стаг шина стагана тӀе белшаш тӀе а ваздой, оцу шина стаге ша вала а войтий, могӀа юккъе дӀахӀоттавайтара хьуна. Шайн замангахь, шайн къанбеллаш тӀехь, шайн могушалла дӀайоьллуш тӀехь, гӀазоташкахь тӀемаш беш, шайн когаш тӀе халла гӀуьттуш берш тӀехь, иштта бала а бойтуш: «А, со лазийна ву, со дегӀ дика долуш вац, со балха тӀехь кӀадвелла ву, со латӀа наб йина вац», — бохуша, бехказлонаш ца лехна цара. ХӀунда ца лехна? Я АллахӀ Дела везаш, хӀара дегнаш кхехкаш долу дела церан. Я АллахӀ Дела цхьаъ ван тӀехь, церан дегнаш цӀанделла долу дела. Мунафикъаллех церан дегнаш цӀена долу дела. Иштта хьавал вайтий, ша мукъане дӀахӀоттавайтара хьуна. Ибн Ӏумарс боху тӀаккха, Делан Элчан сахьаби ву шуна: «كنا إذا فقدنا الإنسان في العشاء وفي الفجر». Ӏуьйрий, пхьуьйрий ламазе шайн юккъехь цхьаъ ца вогӀуш къайлаваьлча, «أسأنا به الظن», цуьнца вон ойла хилара шайн, кхелора шаьш мунафикъалла хьакхеллий те стагах. Ламазе дӀаваьлла-кх иза. Ӏуьйра ламазе вогӀуш вац иза. Пхьуьйра ламазе вогӀуш вац иза. Мунафикъалла кхетий те цунна? Мунафикъаш юкъа ваха те иза олий, сагатдора шайн аьлла-кх Ибн Ӏумарс, бусалба вежарий. Цундела Ӏуьйра ламазе лелаш верг кхаъ бо хьуна. Мунафикъаллех цӀена ву хьо. ХӀунда аьлча мунафикъ стаг дӀа а ца хедаш, Ӏуьйра ламазе лелор волуш вац хьуна, Делан Элча волчу замангахь я лелла вац хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дуьне бахамаш. Миллион ло хьуна. Я миллион ма яхде, 100 рублей ло хьуна аьлча, Ӏуьйра ламаз гӀоппа хьаладузур долуш нах бу вай. ركعتا الفجر خير من الدنيا وما فيها. Ӏуьйра ламазан хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз. Ва а веана, и хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз ахь дичи, цуьнан ял мел ю хьуна аьлчи, хӀо дуьненал а, хӀо дуьнен чохь мах бел мел болуш йолчу хӀуманал а езий, сийлахь а ма ю иза боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан дозаллашах цхьа дозалла и дара хьуна. Иштта цуьнан дозаллашах и сов дозалла ду хьуна. И Ӏуьйра ламазе, и пхьуьйра ламазе, и боданашкахь Делан хӀусамаш дӀалелла хила болуш болчарна сийлахь волу АллахӀ Дела кхана долчу къематехь гург хилар. И АллахӀ Делagara, Делан гергарчу наха къийсамаш, шегахь къийсамаш бина боху бу иза. И АллахӀ Делага лаьаш, АллахӀ Делага лаьаш, оцу ялсаманен чохь. И АллахӀ Делagara муха доккха неӀмат ду хьуна аьлчи, шел тӀехула цхьа а доккха неӀмат доцуш, шел тӀехула цхьа а дика а доцуш, уггар лакхара неӀмат ду иза, уггар доккха неӀмат ду иза, бусалба вежарий. Гур бу уьш аьлчи, гур бу, цхьана нахана гур бу, ай бусалба вежарий. Боданашкахь АллахӀана Ӏибадаташ динчарна гур ву и АллахӀ Дела. Дийнахь марханаш кхаьбчарна гур ву и АллахӀ Дела. Хьанна-хьанне и гур волуш вац шуна, бусалба вежарий. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана буьйсанна боху бутт, буьйсанна схьакхетта а болуш, хьовсал оцу бетте, къеггина гой шуна иза, го шайна. Цуьнга хьажарехь цхьа новкъа хьовзам хуьлу шуна, ца хуьлу, къеггина гуш буй шуна, гуш бу шайна. Оцу кеппара и АллахӀ Дела гур ву шуна кхана долчу къематдийнахь ялсаманен чохь, аьллачул тӀаьхьа Элчано боху тӀаккха. И АллахӀ Дела гаре шовкъе веш. И АллахӀ Дела гаре бахьана дуьйцуш: «فإن استطعتم ألا تغلبوا على صلاة قبل طلوع الشمس وقبل غروبها فافعلوا». Нагахь оцу дозалле шайн кхача шаьш лаьаш далахь, и дозалла хьагӀ а дина, и АллахӀ Дела гар ялсаманен чохь. Мах хьакхечу хенахь, мах чу бузучу хенахь долуш долу ламазаш леррина ларделаш, жамаӀатехь дарца уьш леррина дарца а ларделаш, элира вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхаъ бу хьуна, хьайн Ӏуьйра ламазе лелаш верг. Кхаъ бу хьуна, хьайн пхьуьйра ламазе лелаш верг. Кхаъ бу хьуна, хьайн жамаӀатехь ницкъ кхочу барамехь дӀалелаш верг. Кхана долчу къематдийнахь АллахӀ Дела гур ву хьуна ялсаманен чохь, иншааллахӀ. Хьанна ца лаьа иза? И ца лаьаш вай цхьа а ма вац. Ялсамани ца езаш цхьа а ма вац. Меттах долуш дац. ИтталгӀаниг ду хьуна: «أن المحافظ على صلاة الفجر». Ӏуьйра ламазан юкъара а ца волуш, и Ӏуьйра ламазе дӀалелаш хила волуш волниг, «أطيب الناس عيشا». Шен Ӏан вахарехь уггар ирсе верг ву шуна иза. «وأنشطهم بدنا». Шен дегӀан могушаллехь тӀах аьлла хир ву шуна иза. НеӀматаш, АллахӀ Дала цуьнгахь долуш долу неӀмат мел кӀезиг далахь, АллахӀ Дала шен неӀматашкахь беркат дийр ду шуна цунна. Шен доьзалехь АллахӀ Дала беркат дийр ду шуна, хӀунда аьлча тхан да Ӏуьйра ламазе воьдуш ву. Тахана кхана Ӏийна, доьзалш гуш ву и шен да Ӏуьйра ламазе дӀалелаш, Ӏуьйра ламазе боданашкахь хьалагӀоттуш, Ӏуьйра ламазе воьдуш. Доьзал тӀаккха шен дена тӀехь хӀутту, цунах, цунна кхин боккха дика боху цунах. «يعقد الشيطان على قافية رأس أحدكم». ШайтӀано Ӏуьйра ламазан хан хуьлучу хенахь кхоъ шад бо аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хӀоранна кхоъ шад бо цо аьлла. Кхоъ шад бечу хенахь цо олу боху: «عليك ليل طويل فارقد». ХӀинца еха ю буьйса. Са хила гена ду хӀинца. ДӀавижа, дӀавижа, садаӀа, олу боху. ХӀора шад бечу хенахь и олуш кхоъ шад ма бо цо. Элчано боху: «وإذا استيقظ», аьлла ша самаваьллина, будильник дуьйлий хьо, самавели, самаваьллина, «فذكر الله», АллахӀ Дела хьахий цо, цхьа зикр хьахий цо, «انحل عقدة», цхьа шад дӀаболу. «وإن توضأ», юха хьалаайина ламаз дийци цо, «انحلت عقدة», шолгӀа шад дӀабели. «فإن صلى», хьалагӀеттина ламаз дичи, «انحلت عقدة», кхоалгӀа шад дӀабели цуьнан. ТӀаккха и стаг, «فأصبح», Ӏуьйранна волу хьуна, «نشيطا», могуш волуш, дегӀ аьлларг деш, тӀах аьлла дегӀ долуш, «طيب النفس», син паргӀата а волуш, син кхераме а волуш, Ӏуьйранна ма волу хьуна иза. «وإلا», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма и Ӏуьйра ламаз тилийтинарг, и хьал ца гӀеттинарг, и Ӏуьйранна волу хьуна, «خبيث النفس», шен дегӀ вон долуш, «كسلان», дегӀ дика доцуш, цхьана а хӀуманна дан дог ца догӀуш, иштта, эцу Ӏуьйранна а волу хьуна иза боху. ВаллахӀи ва биллахӀи ва таллахӀи, эцу Ӏуьйра ламазе хьо дӀалелаш хила волчу стага, эцу Ӏуьйра ламазе вахча, эцу дена чохь, и дерриг чекхдала, и дӀадаллалц, кхин дика Ӏибадаташ ма до цо, кхин дика белхаш ма бо цо. Эцу Ӏуьйра ламазан аьлла хьо юкъа ма ваьллинехь, и де цхьа а беркат доцуш дӀа а ма доьду, и ламазе лелаш болчарна хаа ма хаьа иза. Цундела цуьнан беркат доккха ду шуна, бусалба вежарий. Хьайн Ӏуьйра ламазий дозалла дуьйцуш, диъ хутба вай дӀа а даьлла шуна. Валлахи, ва биллахи, ва таллахи, оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хӀинца шуьга жоп доьхур ма ду шуна. ХӀинца шайн догӀмаш аша гӀитта а дина, оцу боданашкахь шу маьждиге дӀа ца лелахь, АллахӀ кхана долчу къематдийнахь, ва оццул шайга дӀааьлча, и диъ хутба шайга дичий, тӀаккха хӀунда ца веара хьо алахь, тӀаккха хьайн дегӀан а бенна, ахь бехк а ма буьлийла. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала боданашкахь Ӏибадаташ динчарах дойла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала дикачу агӀор хьелаш хуьйцийла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала дегнаш цӀандойла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала вай деггонахьа лацийла хила йолуш йолу боьха пардонаш дӀайохийла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала боданашкахь шена Ӏибадат дечарах дойла вай. Боданашкахь маьждигашка лела некъ бечарах дойла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала дийнахь марханаш кхобучарах дойла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хьарам долчу мотт ларбечарах дойла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хьарам долчу хьежар бӀаьрса лардечарах дойла вай. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала хьарам долуш долчу хӀуманех ладегӀарх лардойла вай, бусалба вежарий. Оцу везий сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала оцу ялсаманин кечам бан тавфикъ лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم والغفور الرحيم.